Hello everyone, good morning. Phungo bwsai mwkharok sui paikha, sakla bwsa bwsa kho. Bit pisok khe ready wngkha thangsina nogo. Kisi jaiga. Gari masa phas phaikha gari phainani tani abo okhorkha. Kisi jaiga. Sakla bwsa ang babam bam jak jak. Bai khe ang bwskango. Mairok chaliya, cha simi nungwi nalaikha, tiffin khaina kha. Tabuk thangsinai gus phaikha ama. Tabuk bono gari box rohor sina. কালীবাড়ি, কালীবাড়ি। আসবেন না, কালীবাড়ি না। Driver tamo sinijak babu no? Abono hini mwnwi sai tong ta. Nadi ang dek talangwi thangkha na. Pore thang paini si. Dut twnani bagwi dek naina kha, takhe sorok par wngkha na, sorok wngkha. Yang gari phai tong. O gari par wng sini no, ang biyang par wng nani. Phungni kamrok paikha chini. Tabuk sudu songnani chana simi tongkha bo diboni. Phungai hwnkhe babu tabuk hotel mai twi haikhe amai babu chai paikha, Mister Singh khe gari tikhana phaijak bono tiffin paimani borok baksano tiffin chakha mai twi chalai kha sakla no tabuk chai twi haikhe. Chini ri chumrok sujaknai, nok khuk bwchanai, thutairok tikhnai jotono kam paikha. Tabuk sudu dibono songwi chana simi tongkha ta diboni. Oh, than, ta khang mai chanai. Sakla bo chai hikya, abini nana bo chakha, abini dada bo chakha. Bo. Mai chai ama phati chai tongo. Tundui yasi o phunang ya bono chai tongo, khe busuk yang nasi nadi hinwi tongo. Hingke tikhani rok tabuk tongkho. Thangya kho, bongno phungaio doti phaimani bwla, tiffin twi rwkha khe, Mister Singh o dolo hwnwi sakha ta borok tiffin. Thom mai chagana tam tam tukha hotel ni naigra. Yani mui rok tong khu bwla ama chini. Nko, oro. Hotel ni mai tukha o ma mai kwbangma moso de. Jebo ani favorite wngkha mo, moso kwthang, moso kelowa. Dengman. Dail. Oro miyani amui. Hingke oro khe moso deng, miyang mui masi moso deng phuru moso deng bol bai liya, o tongmani. Oro mangso kisa narwkjak, mangso moso deng. A baja. Oro banda kopi mui kwrwi khana. Moso nang nangnai. Moso mi sujanai tongo. Chwrairokni ashramni rang hainani phai. Hingke pamani thani ang rang ri rwkha. Amo tak bongno rang ri tong. Maisa bai berai tongwi mani, hingke sakla bwsa suti khe, hingke nogo twi mokholi rwkha bo latrine khaya no hinwi, latrine khainai khainai, ma mokholi tonmani latrine se khaya. Sakla bwsa khoroknwi chwng rokho twi tino, mobile o vlog rok nai tonglai mani, latrine khainai hinwi mokholi tonmani, khaya. Hai sini khe ama kuyang. Mui songwi si paikha. Dibonni. Phungai to je je cha baikha. Mister Singh to chaya kho. Hapheno hotel ni je mai tongmani ta phano tong. Tamo tamo songwi tong ama. Hingke alu. Tei mula twisa rwkha. Agura bai song. O miyani agura ba tongmani. Mulai twisa, mulai twmani babu, hingke baino ri rohorkha. Nwng talangwi chaidi bai mulai thokjak. Hingke mulai twisa, nari rwkha, hingke masingni kosoi, alu, miyani anarok mane a baja khaijak tongo agura. Abo bai songwi tong. Hingke mai hingke pressure cooker o songwi paidin saka. Tei borok phaisani bagwi tei tamo horo tei pressure cooker o songwi chai manano. Hingke phungai diboni bai khe chwng dego songwi pai ta phungai o. Phungai to hotel ni twi cholai kha tabuk. Dibor pressure cooker o songwi paidi. Sakla bwsa nai twi tongna bagwi twi kutung bo. Bokse khe hika satungo twi rwjak se wngkha oro. Takari kosomo. Kintu satungo twi khe twi twinya satung aswk kaham khe tungthai khe ba. Twinya khe bwsari rwkha boni. Bwsana soya. Jotono soya. Dusta buya. Khana tamo kani thanai ba? Ang to himano churidar chumui thana hino. Biya rogo churidar rok chumui mo mwchang. Ta kani thanai sa. Sari kandi ta. Hingke ak sari kanani no blouse to tak loose songnai bwle. Ang blouse no tikhlai chumui manai nai loose da wngwi tongkha. Sakla bwsano twi to kwrwi paikha. Twi tuklok oro mokhorwi kalang saro hai kalang kha. Nang khe churidar chumui thani hai tong ta. Ama abono tam churidar kannai. Sari kandi hinwi wngwi tongkha. Naigana tamo kanwi thaman jano. Ani babulo bwsa. Babulo! Ei gile baba. Bono tabuk sari rwgana amo koro songwi rwkha twi tukna sagano hwnkhe thanda wngkha. Bo muktwrwi hajai tongkha doti bwsa man bagwi tak tangwi tong 12ta 2. Hwnkhe bono muthwi yakoni kisa kam tongo ani. O kamrok khainai. Hwnkhe blouse bo tikhlai ma nainai. Sako loose tongwi tongkha ta hwnkhe agini se tabuk dieting khaimang khaimang kisa komwi kha hinwi jara ano hotat se nungrok sao ta. Sakla bwsano bupha bamjak phaima balok kha. Phai mairok chai si paikha. Bo khe doctor saklano bamwi tong. Oro asugwino mairok chai paikha. Ama bono mai rwkha. Mai chawi sakla bwsano nati khaikha. Tapor sakla bwsano tong. Lutumi kanna khe rwngsukha. Twi to khe hemani balokjak si. Ang blouse rok kisa sumwi check khainai tongmani loose dong hinwi. Kisicha, kisicha. Ang thani khe same no nangjak. Saisi male aswk diet khaimani tamo lab sayawi. Ang kisa misa exercise rok do ma khaino khaya sak komi thotokya. Sorry, saila puri phatai. Ama khe tak ayang phataro mai khuri aswk kha. Ang khe tak sakla bwsani gana rok gana rok video edit khainai. Video edit khai khe nong no rike rwnai. Bwsakha, tabuk si sakla bwsa. 4ta 26 tamwi tong. Sojai tisa kaham. Tabuk khe beru beru hin hai gana salbo thang kana hin. Babu! Thanda o bono hapata chumli rok yak to kolok chumli ring ni. Mai rok chai paikha thaichungo babu bai ang. Ang o juta kisa kana muchungya ama. Emo hige thik tongo. Mono phataro kasinai o abono sochawi nogo ri suan. Tho tak babano twi berai haigana. Bo bai baksa rogo twi video edit khai tongman. Thaichungo babu mai chai tongba ang babu logi logi mai khuri aswk mai chai. Paikha. Bero hino baba tho tho beyo beyo. Sakla bwsa bini pibe bamjak. Bongar bero khainani phaijak chwng tabuk. Phul phul nang dal sano dal bora khai chana. Dal thale dal bora khaite bhal lage goila. তুমি একটা পাইয়া খাইবা। তুমি আমার লাগে Mister Singh miya bwsayani kaisa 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 narwkjak bini bagwi abo tini tei heka miya phungai je babu to mani. No, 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 দাদাটা তুমি কটা খাইছো? No. Ama miya kaisa chakhaini kaisa. Ang miya ko tinta chakhai kan tinta rwdi. হ্যাঁ, তিনটা, আচ্ছা। তাহলে আমি পরিষ্কার। Mane abo khe? One, na. Do dai tongkha tola samano. Yago twi tongwi miya ta baba. Nwng nangkhe nini nwng paper dadi. Ang sai miya abo. Ule baba, horni tamwi tongo tabuk. 8:30 tamwi tongo. Ang tei vlog se khaijakya, sari pango Pinky sora thang berai phai. Nogo phai video rok edit khai yakarwi tongkha. Ko jora nana bo phaikha, nana phai. Nogo si thangkha khe ang ani moi songwi phone bai kok rok sai tongmani. Thongmani baba. Dak sakla bwsano chana jora songwi tongkha, ama yang mairok songwi paikha hwnwi bagwi. Sakla bwsani auto bo thanda kha, mono tabuk chari sera. Mister Singh tabuk nogo sokpai. O biskut twi haikhe ma khe thogo bo so. Badam tongmani bagwi se thogo. Asol kok khe haya da. Siping, siping. Sada, sada. Siping kuphur jat. Marken thok sugui bisu. Bo mung saka di baba bui pai chai manan. O background chi. Marken, marken kothok jat. Sakla khe oro koto twi bini nana bai bini baba no nahnai tongo. Borok khe yang mai chalai tongo. Tok khoro kunu mui songliya, tok twi rwui abono no piyaj thok kaham rok bului chalai tonglaikha buma bwsa mai. Baba, oi duto, taphano thuna muitok no, taphano, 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 taphano thuna naya. Baba, nahade thutai rok khai pai gunda rok khaka, bo taphano thunani mung kwrwi thunani. Mister Singh bo hapai kha thunani biyang thangsulo, wngko. Tabuk kharo ri ran thangkha mwkhango. Wngko light ni pohor nang hinwi. Tabuk thulai siya si nama. Busuk dustami kari. Ta muni jaso. Ega tho tini bagwi video. Sakla bwsa phone twi tino thak di sinai khana tei kisa kwtal video twi narwk video twi malaya no. Jotono hor kaham. Baba ni yang tibo hor kaham.